værum sennilega alveg til í að ganga því að láta lánin okkar fylgja spá bankana fyrir verðbólgu tímabilsins. Það eru alltaf mikið lægri en raunin er. Það er að segja, helst myndu vilja bara fá eina spá í upphafi, þá verður þeir að taka smá ábyrgð með okkur og ég geti vita á hverju ég á von á lánstímanum og þannig tekið upplýsta ákvörðun hvort ég vil kaupa eignin eða ekki. Í dag er kerfið þannig að mjög falleg vaxtatala auglýst, en svo má margfalda hana með 2 til 5, allt eftir því hvort einhver ákvað að taka stöðu á móti krónunni eða ekki. Ég veit semst ekkert það hvernig lánið verður, vogun vinnur, vogun tapar og einhvern veginn erum við alltaf í tapliðinu. Þetta er svo vitlaust kerfi að það tekur oft nokkra daga að sannfæra útlendinga þetta sé ekki bara djók. Mér langar til að segja ykkur aðeins hvernig lánin mín hafa hækkað frá því ég tók. Fyrsta lánið sem við tókum á íbúðinni var 16,8 milljónir. Þetta er væntanlega mjög nálægt í að vera meðalupphæð á láni á íbúðarhúsnæði. Ég hef nú þegar greitt 2,3 milljónir í vexti, 300.000 í verðbætur og svo eru áfallnar ógreiddar verðbætur 4,9 milljónir. En eins og Guðrún Johnson sagði svo réttilega í Kastljósinu, þá fylgir verðtryggingin sú blessun að við þurfum ekki að borga það strax. Nei, við fáum að borga verðtrygginguna þegar hún búin að margfalda sig eftir svona 20-25 ár. Nú, við höfum greitt 607.000 á höfuðstólinn, þannig að hann er ekki lengur 16,8 milljónir, heldur 16,2. Ég splæsti bæjarins bestu á frúna í tilefni dagsins. Samtals er þetta því 7,6 milljónir sem ég greitt og tekið á mig aukna skuldbindingu síðan í maí 2005. Eða á 3,5 ári. 7,6 milljónir eru rétt 46% af upphaflegri lánsfjárhæð. Miðað við þessar hækkanir verð ég búinn að greiða nokkur 100 milljónir eftir 40 ár. Er í alvörunni gert ráð fyrir því að ég bíði bara rólegur þangað til næsta kreppa kemur og taki þá annan skell. Það felst mikill styrkur í því að taka upplýsta ákvörðun framtíð sína. Manni líður ofsalega vel og tilfinningin að maður sé inn í einhverju tunnu sem veltir niður á stjórnlaust hverfur. Ég hef ákveðið að fara úr tunnunni þó svo að við verðum gjaldþrota í kjölfarið. En sem betur fer, þá er Össur Skarphéðinsson búinn að lofa því að við verðum bara pínu lítið gjaldþrota. Þannig að við ætlum að þakka Össur kærlega fyrir það. En eftir sem áður þá tek ég það fram að ætlunin er að semja við Landsbankann um afganginn á skuldunum og fara ekki í þrot. Það er besta lausnin. Ég hef vissulega tekið þátt í góðurinn að mörgu leyti, en það skiptir engu máli. Þeir sem eru á lægstu laununum eru þeir sem þetta bitnar allra verst á. Nú vaknar ábyggilega spurning hjá einhverjum, af hverju er þessi kallur Hafnarfirði að segja okkur þessa sögu, fyrst hann er búinn að ákveða að taka ekki þátt í kerfinu okkar? Svarið er nokkuð einfalt. Mér langar til að búa á Íslandi þar sem jöfn tækifæri eru á milli ríkra og fátækra. Þar sem allir geta farið í háskóla án þess að eiga ríka foreldra. Kerfið í dag er nefnilega þannig uppbyggt að til að fá námslán þá þarf að hafa ábyrgðarmann sem á íbúð. Og í ljósi aðstæðna þá verða fáir slíkir á Íslandi fljótlega þannig að það getur væntanlega enginn farið í háskólanám eða greiðum sig. Þetta snýst allt eiginhagsmuni hjá mér, ég viðurkenni það líka. Ég vil búa hér og sjá börn mín fara í gegnum háskólanám án þess að ég neyðist til þess að eiga íbúð með verðtryggðu láni og lognum eignarhlut. Og í öðru lagi langar mér líka til að geta átt fallegt hús með garði þar sem börnum mín geta leikið sér og barnabörnin vonandi þar á eftir án þess að ég þurfa að eiga það á hættu að einhver klúðri öllu í ríkisfjármálunum og ég þurfa að hringja aftur í Hall Magnússon og spyrja hann alveg upp á nýtt hvernig ég eigi að frista þessi lán.
taka svipaða ákvörðun og við Hildugunni höfum tekið, þá öllum frjálst að hafa samband við mig í netfangið www.visir.is. Einu regluna sem ég set varðandi samskiptin eru kurteisi og skilningur, af því ef ég fæ mikið á pósti þá kannski get ég ekki svarað honum vegna strax. Eitt að lokum. Ég þekki nokkuð af fólki sem vinnur í bönkum landsins. Það hefur mörgum liðið illa við því að þurfa að færa landsmönnum slæmar fréttir af sparnaði þeirra. Fólkið á gólfinu í bankanum okkar átti engan þátt í falli bankana og á síst skilið að við komum illa fram við það. Allt þetta fólk var að vinna samkvæmt skipun yfirboðara sinna og eftir bestu samvisku hverju sinni. Brosum til þeirra, það er að koma jól.